Mamma, non fai del resto? Come si te Bueno, esperamos un poquito y después... Eso. Digo para acercarse ya. Antonio. Marta, qué calor. ¿Y cuándo vienes a casa? ¿Se podrá tirar? No os acerquéis aún. Mucho calor. Very, is very also cold. Oh, very good. And this, Jacobo? Pero Daniela, tienes que mirar. Attend. No, voy a buscar hojas. Sí.